Já, Sindri, nú á að leggja í hann, 50 og hvað, 6 núna í dag? Já, í súlunar. Já, er þetta lengsta sem þú farið eða? Já, ég farið Laugavegi núna 2 svar. Já. En þetta verður aðeins lengra það, ekki 3 km lengra. Já, það er smá breyting á leiðinni. Já. Þar hvernig líst þér á það? Það bara fínt. Ég held að gerðu það, það var skynsalegt. Já. Mikil þok upp í fjöllunum bóttir núna og svona. Já, það er svona í, það er svona smá gjóla. Já. Já, en þetta vonandi verður flott. Segðu mér hérna, hvað ertu gamall? Ég fættur 96, þannig að gamall, 26 þá. 26, þú ert ungur og búin að hlaupa svolítið. Já, já. Bakgrunnið þinn er bardagaíþróttir, þú veist að þið vel þar. Já, ég var í karate alveg í, ég maður í 7-8 ár. Já. Ég er lengur já. Og tók ég með frí úr því í svona, var ekki að æfa neitt í svona 5 ár. Já. Og svo byrjaði ég svona aðeins í utanvegarhlaupunum í fyrra. Ok. Já, fór í Puffinrun og Laugaveginn og ég er bara komin inn í þetta. Og fílar þetta? Já, mjög vel. Já, frábært að heyra. Hérna, hljófstu aftur Laugaveginn í sumar sem sagt? Já. Já. Hvað hérna? Bakgrunnur, bardagaíþrótta bakgrunnur, átti einhverja titla þar? Já, annars þetta á Norðurlandamótinu, þriðja Evrópumótinu. Já. Eigumandar rétt, þetta er langt síðan. Já. Já, og svo náttúrulega var maður einhvern tímann Íslandsmeistar og svo leis. Já, en bakgrunnur svona í, finnst þið þessi bakgrunnur skila sér eitthvað? Finnurðu það eitthvað? Hefur eitthvað hugmyndið það? Kannski bara eitthvað svona ægi eitthvað. Já. Kannski vist og fremst það. Já. Maður var í miklu þreki og svona. Já. Ertu að hlaupa einn eða ertu með einhverjum hóp eða? Ég er svolítið einn, ég býr í Svíþjóð núna. Já, já. Þannig að ég er svona mest einn en ég fæ stundum einhverja félaga til að taka hringi með mér. Já, hvar býr í Svíþjóð? Stokkólmi. Já, brekkur þar og í kring. Já, það er kannski svona stæðsti munurinn á hérna og þar, þú veist, það eru frábær skóar þú þaupi í þar. Já. En ég get ekki tekið eitthvað svona sambarlegt Esjun eða neitt svo leið, sko. Nei. Þú veist, ég verið að fara upp þá bara eitthvað að skíða bara eitthvað oft. Já. Í staðinn. Já, en það virðist þær að skila sér, þú meina þú hefur verið að taka fína tíma í Laugavegnum, ekki? Jú, maður er alltaf að bæta sig. Hvað var tíminn í Laugavegnum sumar? 5:28. Já, það er kort bæting frá því fyrra. Herðu, ég segi bara að gangi þér vel. Já, takk hérlega fyrir. Já, takk.